Ninh heuc Saeng-Kuv hiuv duqv goux ninh ganh nyei buonv-sin. Hnangv aapv ninh yaac hiuv duqv fioux ninh ganh nyei ndopv, fioux ninh ganh nyei biei. Gunv ninh yiem wuom, mv baac ninh cingx maaih ziangh hoc nyei zuqc fioux nyei hnangv naaic. Benx nyungc-nyungc nyei seix zaangc ninh ganh hoqc hiuv duqv. Maiv haaix nyungc henh. Lorz nyanc nyei ziangh hoc yaac lorz nyanc. Lorz nyanc baac hnangv oix zuqc aengx zoux diuh nyungc. This is their pond. No, this is frog pond. Called frog pond. Hiding under there. Yie hoz gu zorqv gu nyei phone take a picture of them. So they not go anywhere.